Greg, oh. Guys, lakas po ng hangin, guys. Sama ko po si Kuya Greg, guys, yo. Kumakain na po ng ano, guys. Gutom na po, guys. Wala na pong makain, guys, dahil ano, lakas po ng bagyo, guys, oh. Buko po, guys. Po, guys. Yung bahay na ako, guys. Po, guys. Po, guys, oh. Oo. Yun po, guys. Po, guys. Pakita ka. Pakita dati di bunga ti ko nga naragana. What? No? Po, guys, oh. Hulog po, guys. Lahat ng bunga ng nyog. Oh. Po, guys. Oh. Po, guys. Wala na po, guys. Hulog na po yung mga bunga niya, guys, oh. Namin na ano, guys, tabako. Oh, lang tabako, guys. Wala na. Nabagyo na, guys. Guys, oh. Kuya Greg po, guys, oh. Oh. Yan ka na. Ni Kwata, ikaw ka na. Mga lakat tanaka na. Mga lakat. Tay Carpagination. Oh, yan po, guys, hihingi po si Kuya Greg, guys. Hihingi po. Po, guys. Po, guys, oh. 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 Po, guys. Oh. Lakas po ng bagyo, guys. Bagyong Juan, guys. Bagyong Juan. Oh. Lakas po ng hangin, guys. Ulan. May ulan na rin, guys, oh. Lakas po ng hangin, guys, oh. Pati rin po tong ano, guys, langka, wala na rin, guys, tong langka. Napakadami pa namang bunga to, guys. Wala na rin, guys, oh. Tong langka, guys. Yan. Pati po tong malunggay, guys, oh. Po, guys, dito na lang po, guys, na DGR nyo po. Guys, out. Lakas po ng hangin, guys.